Jambo tena papa, na kutakia asubuhi njema kwenye uko. Sio kutuko deja mo 12h. Nilitaka nikamate video ya nyumba yote mwanzo hadi mwisho. Kumsa nikuoneshe kwenye kazi imefikia juu probleme ya makolone. Kwa sai tunamaliza kila kwenye kuliomba kuingie beto. Amweke kunabakia ni kwenye mabrike haziyapanda. Inalomba sasa ni kuchunga gisi brike zitakuya komsa tu egalize nyumba yote ingie nivo moya kubrike, ndio vingine binafanyika. Hapa mimi naanzia huku ngambo ya kwa mama mjakazi muwasiza ya pembeni. Hii bande ya kwa mama mjakazi ndio mimi naanzia kwa makenda tembea bande kubande makusudi uone kwenye kazi inafika. Kwenye kazi inafika njo hapa bande ya kwa shambre ya kwanza hii ngambo kwa mama mjakazi. Manake kuprobleme ya makolone na kofraje hapa inafika mwisho. Hapa tunapunguza kwanza. Hapa tunapunguza kwanza njo yote. Hii shambre ya pili, shambre ya pili. Tunaingia kushambre ya tatu njo hii. Shambre ya tatu njo hii yote. Tulisha mwanga beto umakolone zote kwa hii asize. Shambre ya ine njo hii. Hayo beto zilisha mwangiwa mzunguluko na ndani. Shambre ya tano nayo njo hii. Meme chose, hakuna fasi tena ye tunaweza kofre wale tunaweza tia beto mpaka tupandishe brike kwenye inaomba saksi hapa kufasi ya mablock sima inomba mabrike zingi. Shambre ya sita ndio tunafika kukugawa nao meme chose nayo inaisha. Hakuna tena fasi ya kusema tumwange beto, inaomba sasa brike zipande mwa hii mire ya kungambo ya kugawa. Inaisha tunaingia mwa hii asize ya katikati. Tunahama veranda paske veranda yote tunahama katikati. Yote nayo imekuwa betone. Imekuwa betone. Hii njo kofraje ya mwisho ye tunamaliza mwanga sai mortier yenye ngali ya beto yenye ngali ya mubichi. Beto yenye ngali ya mubichi tunamaliza hii mwanga sai. Shambre za katikati humu mtuko. Humu mtuko. Sote hapa tumemwanga. Hizi ni makolone za ngambo ya kugawa kumadirisha. Zenazo tulisha tia beto ndani. Manake nyumba yote imekaziwa. Hakuna tena gisi mupepeo wala dega ya mupepeo inaweza ifanya. Hapa ni nani ya katikati shambre kwa modouble nayo njoi na hii kolone ya katikati ya mur de soutènement yenye iko hapa na tulisha mwanga vyote. Hapa tuko mwasize mshambre ya katikati. Njoo hizi ni magravier zemi nalundika hapa zetutosha kule chini. Ndio sisi tunalundika hapa hivi. Hizi ni magravier humu tulitia zimoya humu. Hii yote ni fasi yenye tulisha betone. Hii yote
tuko munane ya katikati, muasize ya katikati. Njoo hapa hivi. Njoo hapa hivi. Nane yote makani kusema tulisha mwanga fasi yote naomba. Hii nayo tulisha imwanga. Hii hapa kumlango kumwanzo escalier. Hapa deja kazi yote ya beto hapa tunapunguza kwa sai. Tulikuwa tunasalia na makolone kenda.